Oke, baik, selamat malam untuk tamang-tamang podcast. Kembali lagi pa kita pe podcast yang nya ada hambak. Pada malam hari ini kita so nyanda mo telfon orang karena Indonesia sudah new normal, saudara. Jadi kita ada di salah satu tempat, di tempat kopi yang terkenal di Kota Bitung, namanya di Veskop. Depe owner di sini ada Fikram Tuena. Nanti bisa follow di @vespakopibitung. Jadi pada malam hari ini, ini baru habis ujang, toh. Jadi dorang bilang kata ujang itu kata 1% air, 90% kenangan. Iya. Ah, nyanda usah panjang-panjang, Jo. Kita di sini ada kedatangan bintang tamu. Dia ta pe tamang dekat. Siapa, siapa? Ta pe tamang dekat. Sekarang dia juga aktif di salah satu organisasi. Dan langsung jo perkenalan sendiri, binatang. Kita Rido. Oke, ini Rido. Han. Jadi Indo ini anak stand up comedy. Mo bilang lucu iyo, mo bilang nyanda lucu kadang-kadang. Jilat satu kali, babi. Ah, nyanda usah panjang-panjang, Do. Kita begini, kita selama kita podcast, so dua kali. Dua kali ta pe podcast. Kita selalu tanya itu dorang pe kisah, apa samua, tuh. Jadi di sini torang nggak usah bahas masing-masing kisah. Maksud, tong pe pandangan-pandangan, you know. Dengan kita beberapa di situ tamang-tamang jaga curhat. Mar kita boleh selesai. Selesai. Apa dang, kasih dorang saran. Mar pa ta pe hubungan nyanda. Kita setengah mati mo ator, anjing. Eh, nya apa-apa, ini kata kasar. Nya apa-apa. Oh. Tapi podcast ini podcast nyanda pale muka kok. Orang tidak seperti Deddy Corbuzier yang memiliki harta berlimpah. Apa, Do? Ngana pernah ada pengalaman yang kayak, apa ya depe nama, kayak pengalaman yang nga pe tamang lah, yang ngana rasa itu cringe lah. Yang ini, dorang selalu bahas komitmen, anjing. Iyo, dorang selalu komitmen, bla, bla, bla. Oh, kita kok komitmen, kita dengan ini mo sampe kaweng, begitu dang. Kalau dari kita pribadi sih, kita ta pe cara memandang komitmen itu laeng, men. Kita pandang komitmen itu, ya, cukup ngana setia. Ngoni setia sampe, ya, ngoni boleh jaga hubungan tu dia, ngoni kase kebebasan. Iya. Kan kunci dari hubungan kan kepercayaan, toh. Maksud, selagi ngoni setia itu tarasa komitmen, bukang nanti ngoni bilang, "Kita mo kaweng dengan ngana." Kong sapa mo pi tau, kong dua nya jodoh, toh? Ah, itu betul itu. Maksud. Dengar itu, binatang. Aduh. Maksud kan di kehidupan cuma dua depe boom. Boom di kehidupan dang dalam dunia cinta, eh. Eh, dunia cinta, anjing. Antara patah hati dengan menikah. Ya sudah, kalau misalnya ngoni sampe menikah, ya alhamdulillah. Kalau patah hati, berarti ngoni musti damai deng ngoni pe patah hati itu dia, jangan lampiaskan ke orang lain. Nah, bahkan kan, Do, ada lei bagini. Ada lei kan yang dari komitmen itu, cuma gara-gara depe komitmen itu nyanda tabayar, sama deng kita bilang di podcast kemarin, pa Indah. Iya, iya. Tadi kan sampe dia bunuh diri, sampe ada yang mabu. Apakah seorang Idohan pernah mengalami hal itu, saudara? Kalau bapikir bunuh diri nyanda sih, itu bodoh. Ta lampiaskan paling di, nyanda pernah mabo sih kita. Ngana lampiaskan pa laki-laki dang? Tidak dong. Kita masih normal. Kita maksud datang. Kita lampiaskan di hal-hal positif. Karena kita pernah dengar. Jadi nggak berzikir. Nyanda sih, tidak juga dong. So berzina pacaran, kong mo berzikir. Anjing. Torang kwa bercinta, torang pacaran itu sampe nikah. Jadi nya apa-apa, tetap zina, bangsat. Maksud kita Jangan begitu, babi. Astagfirullahaladzim. Kita lampiaskan di hal-hal yang positif sih, selagi kita boleh dapa lupa sama tu dia dang. Misalnya kita bakumpul deng ta pe tamang-tamang, kita Kita ka mana ke, ta bajalang sandiri, ta lebe tepatnya kalau misalnya kalau begitu lebe enak sandiri. Ta nimau bacarita pa orang dang apa ta pe kisah tu dia. Karena lagi-lagi, men, kalau misalnya tong bacarita deng tong pe tamang, misalnya ta bacarita dengan ngana, oh, kita so bosan deng dia bagini, bla, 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 depe kelakuan bagini, bagini. Selang 2 bulan. Pe mais tu dapat tek orang. Selang 2 bulan, kita baku bale ulang deng dia. Tetap ngana mo bilang, "Ih, do, ngana ni dia bukan main dang." So bilang depe jahat-jahat baru ngana baku bale, lebe bae ta pendam sandiri dang, ta deng dia yang selesaikan. Mar masa Ngomong-ngomong komitmen ini, ngana masih dapa ingat torang dulu-dulu dang, SMP, SD, tong pe dulu-dulu dang. Kong misalnya bagini, ada tu dorang jaga tulis dang di kamar mandi. Oh. Ido love. Anjing. Apakah itu komitmen? Tanya pernah sih begitu. Itu komitmen yang tertulis, tapi di tempat kotor. Maksud, for apa sih batulis di situ? Tulis kayak wajar lah, fine, ba alay di Facebook. Masa ngana tulis ngana dengan ngana pe cewek atau cowok pe nama di kamar mandi? Orang sementara bakuat, men. Kong ada lia, Ido love. Ainun. Apa? Apa? Anjing. Oh, begitu. Dia selalu datang di waktu yang salah. Itu no. Atau nyanda, torang SMA ada yang baku tu, kalau BBM dulu-dulu dang. Baku tukar. Nda, nda, ada juga begitu. Ada yang status, misalnya, kalau so busi berarti so jomblo. Blank. Blank. Baru so dapa dengar apa ada di status pembaruan, mendengarkan, sedang mendengarkan lagu ini. Sangaja se dengar, tapi dia patah hati, anjing. Tapi yang kalau SD, men, SD, SD. Masih zaman-zaman waktu tariki di, mumpung tong di Bitung, toh. Ada tu toko di ruko, toko apa kok dia? Toko parampuang pokoknya begitu. Kita pernah waktu zaman-zaman itu paling top baku beli apa dang, kalong yang hati setengah-setengah magnet. Oh. Ah, kalau so beli itu berarti so batona. Nda pake batanya, serius. Iyo. Betul, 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 binatang. Ada lagi yang begini, anu, apa dia nama? Kayak di Instagram dang, taruh di bio. Itu tuh cinta, tuh bilang mana? Aduh. Itu kita, babi. Kita tako sih mau. Mar kita so hapus, kita so hapus kita pe bio dang. Mar bukan berarti kita so putus. Iyo sih. Cuma memang karena torang, kita deng ta pe maitua itu so renggang. Eh, ci. Bukan, apa dong? Ngana tambah-tambah urusan, babi. Dia mau dengar di podcast. Assalamualaikum. Ya, nda, karena torang dua so, apa depe nama? Torang pe komitmen itu bukan dilihat dang, hanya privasi. Tapi ya, mati secara jelas, secara jelas orang tahu bahwasanya torang dua memang nda jadi, kita memang nda maitua. Tapi nda, apa ya nama, nda terpampang dang kayak ini toh space iklan 08 bla bla bla. Iyo, bagitu dang. Kita sempat sih. Kita pasang bio. Kita sebenarnya selang satu hari kita sadar sih, bikin apa sih kita pasang bio? Iya. Kita hapus ulang. Mumpung mungkin orang belum lia. Kan mana mungkin lagi orang-orang ba stalk ta pe Instagram, anjing. Sapa so kita kok orang ba stalk apa? Stalk atau stalk, Pak, depe bahasa? Stalk sih. Stalk. Ngomong-ngomong komitmen, nah, cewek ini kan kalau ketika torang so komitmen, rupa torang itu so, ketika ngana so membuat komitmen, apakah ngana pernah ada pengalaman ini? Kayak ngana so membuat komitmen to deng ngana pe cewek. Ngana itu so boleh kemana-mana, Bray. Duh, lagi udah mau kita sih begitu. Karena tong pe kehidupan bukan selalu for dia. Cuma kita pernah sih begitu. Maksud depe posesif dang. Kita nimbole bajalang deng ta pe tamang-tamang, walaupun laki-laki. Karena menurut kita juga kan bahwasanya ketika torang berpacaran itu ya torang dua so, torang dua kan so ta dengan pasangan itu bukan torang dua, babi. Iya, iya. Maksudnya torang dengan torang pe pasangan itu so memang apa ya depe nama? Hah? Ketika ngana batanya, ya sudah, itu komitmen itu so dibuat dari situ. Ketika dia terima. Iya, iya, iya. Gitu. Saling bagaimana ya? Kalau kita sih, tapi kita sekarang so nyanda suka sih kalau mau pacaran dang pake batanya. Lebih suka begini, men. Kita misalnya kita suka pa dia, dia suka pa kita, ta ungkapkan, "Ta sayang pa ngana." Dia bilang, "Ta sayang pa kita dang." Ta rasa itu sudah, so jadi. Karena begini, kan lagi-lagi torang ini masih dalam proses pacaran yang belum tahu torang pe jodoh ini dia atau bukang. Kan kalau cuma saling tahu ngana pe jodoh pa keke. Iyo, no, panas, rokok. Maksud kan, kalau dari kita, kalau misalnya torang jadi dalam ada hubungan cinta, misalnya kita batanya pa dia, dia terima, itu jadi semakin susah kalau ngoni dua rasa ngoni dua so nyanda nyaman. Yo. Nah, ngoni rasa so nyanda nyaman dang. Ada juga yang kayak komitmen bagini. Oke, kita akan berkomitmen dengan si perempuan itu, tapi kase selesai kita pe ini, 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 nanti torang dua baku dapa di sini. Baku dapa ketika kita so bagini. Itu ngana pe tanggapan bagaimana? Bullshit, anjing. Karena kiapa sampe ngana bilang bullshit? Pun dari pihak laki-laki atau perempuan nih, laki-laki bilang bagitu, "Oh, tunggu jo, nanti kita sukses." Dan si cewek ini ya mungkin depe latar yang so batunggu pa dia lantaran dia so sayang, dia tunggu pe pas. Maksud, jangan bajanji kalau ngoni ya belum boleh, bagaimana eh? Ngoni belum boleh yakinkan janji ini mo tepati dang. Iya sih, do. Tapi kan ada sih orang bagitu, nyanda banya orang yang kuat dang bajanji kong tepati. Nah, ngomong-ngomong lagi bagitu dang, torang dulu dang SMP. Torang dua putus ne. Soalnya kita kok ada mo ujian. Nanti torang dua baku baulang habis ujian no. Sana masih banyak orang yang nyanda makan. Nggak pernah begitu? Pernah banyak kali. Ta pernah batanya pa cewek. Depe status pertama di BBM ada. Ada. Cewek nggak suka jadi deng kita waktu ta masih belum batanya cewek secara langsung ya. Karena kita tahu kita jahat. Oh, ngana iya. Kurang lah. Ta batanya, nggak suka jadi deng kita. Ya sorry cowok nih. Kapan do eh? Nah, betul ya apa itu pikiran? Tunggu janda. Tunggu janda. Pintu surga men tabuka. Misalnya itu Raisa dang. Raisa kan kawin deng Hemis. Jangan. Pasti banyak hashtag ku tunggu jandamu, bre. Kita tunggu ngapus deng dia jo. Tidak mungkin dong. Lanjut. Tapi pas kita batanya pa dia, nggak suka jadi deng kita. Ya sorry cowok. Kita ada mo fokus kita pe sekolah dulu, baru dia ganti depe status, fokus exam, kong buku, anjing. Tapi torang nimbole mo apa ya depe nama? Torang nimbole mo menghina zaman itu karena memang pada saat zaman itu memang so neto bahwasanya so seperti itu gitu kan. Doktrin orang tua sih. Iya. Ngoni kita Nah, ngomong-ngomong orang tua, kita sempat tapi mama bilang, ngana boleh mo batona, boleh bawa nga pe cewek ka rumah. Itu nanti ngana so pake celana jeans dengan kous menuntut ilmu. Dalam tanda kurung kuliah. Iya. Selama ngoni masih menuntut ilmu, padahal dia ini mau pake jeans kong. Boleh lah. Dosen tertentu. Saya cinta Bapak Rektor, Bapak Delmus. Bapak Delmus sangat terbaik, bijak. Padahal kan, tapi menurut ngana begini, apakah torang harus mapan dulu? Nyanda. Bagaimana? Torang harus bagaimana dulu ketika torang mau cewek itu torang so suka bertahun-tahun tuh. Duh, tambah bahasa agama ya. Eh, tidak dong, bahasa agama. Cinta bawa-bawa agama. Kita tunggu ngana mapan supaya kita boleh kehidupan. Cukar berzina itu. Atau nyanda ada yang cewek pe kata-kata begini. Sorry ya, torang dua putus, mar soalnya kok kita begini, kita pe banyak kasih kita pacar. Minggu depan dia upload foto dengan cowok lain, bangsat, babi. Apa susah sudah bilang tanya suka pa ngana, kita suka pa dia, abis. Itu tapi mau binati. Sakit satu kali dang pas di saat itu. Torang boleh berdamai dengan diri sendiri lebih lama. Lebih lama. Tunggu-tunggu, oh dia pa ngana, babi. Ah. Apa kau tanya tanya? Tuh. Yang mana? Apa tadi kau bilang? Yang mana? Yang sebelum ini. Yang mana, Pendo? Tali so lupa no. Oke, lanjut. Itu yang terlalu lama. Ah, ada lagi yang kayak bos. Coba bercerita babi. Assalamualaikum. Tapi tamang kan tuh lebih gentle. Ah, ada lagi yang kayak gini. Bahwasanya ketika torang so sayang, lepas jauh eh. Ketika torang so sayang pa cewek itu, torang so cinta mati-mati, torang so nimbole mo keluar dari lingkaran itu. Torang memang harus stagnan di dalam. Nah, Nggak boleh bergerak. Lebih padahal kan sebenarnya ketika torang berkomitmen ataupun torang di luar dari nikah, karena torang dua belum nikah toh. Di luar. Dua. Ih, anjing homo. Maksudnya ngana Eh, nyanda sih, astagfirullah, maaf, kita hina gender. Boleh ke begitu, orang PH itu memilih homo atau apa. Semua ta bahas lain aja. Iya. Rupa kayak misalnya begini, kayak Misalnya ngana so dekat 1 tahun lah dengan itu. Dia batamang deng kita sto di Facebook no. Kan tahu le orang itu yang cerita pa kita dang. Oh. Fauzia Ayu. Iya, iya, iya. Oh, iya. Fauzia Ayu Puja Astita. Dia anak IAIN. Feby, jurusan ekonomi kelas A. Mar nyanda, ngana yang cari laeng no itu. Apa itu? Ngana yang cari laeng, ngana yang bailang dari pa dia dong. Nyanda, men. Begini, kita ungkapkan perasaan pa dia. Coba nga jujur jangan di podcast ini dia. Iyo, dia kok mau dengar. Begini posisi. Entah share no pa dia pe link. Torang dua satu organisasi. Torang dua satu organisasi. Dan kita ada rasa pa dia semenjak kita lia, belum kenal depe sifat. Kita rupa tertarik dang. Iya. Rupa tertarik pas lia pa dia. Bukan karena depe paras. Kita selalu perhatikan perempuan, ya memang pertama paras toh. Kedua depe gerak-gerik dang. Kita nyanda suka cewek yang terlalu bagaimana dang. Oh, bagaimana ya depe kata mo, jangan mo jelekkan itu bantar. Tapi ini si F ini dia termasuk ngana pe kategori atau tidak? Kita nyanda ada kategori sih, yang penting dia sayang pa kita. Cuma waktu itu kita belum tahu, men. Pa dia itu. Dia sayang pa ngana. Tong dua belum baku kanal, cuma sebatas tahu Rido dengan dia. Cuma baku togor di jalang, "Sahabat, sahabati." Astagfirullah, bocor. Imawan, Imawan. Aduh. Nah, semenjak berjalan waktu, kita memutuskan torang itu baku dapa lebe kenal dekat di live. Kita deng ta pe temang Al Ghifari, ba live, dia bauni. Dan torang putus, iyo, itu so maso corona. Tong putuskan beking grup. Torang beking grup for torang diskusi isu-isu hangat atau torang babaca buku, torang presentasi di grup itu dang. Torang pe langkah for mo presentasi pa senior dang supaya so nya ada mo canggung. Kali semenjak itu kita chatting deng dia. Kita bilang kita sayang pa ngana, ta langsung bilang. Semenjak so apa itu, kage dia bilang ni no. Ke kalau ada depe kata alus, alus batolak. Memang sih dia nya mungkin nda mau deng kita. Kalau ada hubungan yang lebih dari pacaran, kita mau itu deng ngana dang. Cuma ta lagi-lagi, oi, ta nya percaya janji, men. Deng lagi pula kalau misalnya dia putus dengan depe cowok, jadi deng kita, kita nimau. Karena torang sama-sama ada satu grup itu deng depe cowok. Dengan torang satu organisasi. Jadi sekarang dia so ada cowok dang? Ada. Ya pun kita mo egois deng ta pe diri, kita tetap nda bisa, ta pe orang perasaan. Gaga, ganteng, sama laki-laki kan ganteng. Iya. Relatif, men. Ganteng itu bukan soal ngana putih, idong tinggi, rambu lurus, orang Arab, orang keturunan Cina. Cantik juga begitu, relatif. Ya, ya. Nah, jadi rupa torang tarek jauh samua, buang torang samua itu jauh-jauh. Kayak sebenarnya ngana pe pandangan pribadi, komitmen yang memang real itu seperti apa? Pernikahan. Sudah. Oke, torang tutup podcast ini, bangsat. Pernikahan. Ya. Karena ya kalau dalam agama sih lagi-lagi, pernikahan kan ibadah paling terlama, men. Nda, bukan cuma agama. Iyo. Kenegaraan secara hukum. Sah. Sah. Karena torang Indonesia. Karena kan di Indonesia ini republik. Ada nikah siri. Iyo, nikah kalau dalam, bilang kalau nikah agama sah saja. Cuma kan lagi-lagi torang di negara harus ada, tambah lagi torang toh, Mar, torang apa? Rechtsstaat, men. Iya, negara hukum. Negara hukum. Ya harus ikut prosedur hukum. Bahagia kan masing-masing. Kayak ngana kan so pernah mengikat lama deng komitmen-komitmen itu dang yang so lewat. Dia sakit hati pa kita, dia sakit hati, dia story-story. Coba nga ceritakan komitmen yang ngana akan pernah lupa. Kita kan tuh di kepala mata, no, Mar. Sampe sekarang. Dengan kita pe mantan yang baru-baru sih putus, dia yang se putus sih. Berapa tahun? Kita nda tahu berapa tahun, pokoknya mulai ta ada yang kanal dengan dia itu dia tes-tes polisi, men. Kita tepatnya itu, no, ta nyanda inga kapan torang batona, kapan. Kita cuma inga kapan tong bertemu sih. Karena torang dua so, orang tua so baku kenal, so akrab, kita pi pa de pe rumah, dia pi pa ta pe rumah. Kita di Manado, ta pe mama cilaka, dia datang akang. Itu no, torang dua so baku janji dang. Torang tetap jalani hubungan. Kita mau menikah dengan ngana. Dia pun bilang begitu. Cuman kita bilang, ya, torang jalani jo dulu, nyanda usah talalu baangan-angan tinggi, nanti jatung, kong, woi, sakit skali, men, kalau mo jatung begitu dang tong so. Sebenarnya kan kalau kita pe pandangan, dengan ngana pe story itu, sebenarnya situasi yang bikin sampe dia basuara bagitu pa ngana. Dia minta putus? Nda, nda. Ketika dia yang basuara minta kaweng itu toh. Iya. Nah, jadi sebenarnya situasi yang bikin sampe dia bilang bagitu. Betul sih, situasi, karena situasi dengan mood booster pada saat itu memang lagi tinggi sayang pa ngana, makanya dia berani bilang bagitu. Iyo, deng karena itu, iyo, situasi dalam rumah sih. Dia beberapa kali bilang, "Dok, cepat-cepat jo ngana se selesai nga pe kuliah." Karena memang dapa kerja, kong kase kaluar kita dari rumah. Ya, kita so mangarti dang kase kaluar dari rumah ini, kenapa begitu. Jadi situasi yang entah situasi senang ataupun sedih, makanya dia sampe buang kata seperti itu. Tapi ketika situasi so nyanda seperti itu, maka dia akan masa bodoh. Iya. Dan mohon maaf ya, kita pe pengalaman juga begitu. Banyak bahkan. Ketika masih sampe ada yang bilang pacaran itu kan cuma panas-panas tai ayam pertama. Ah, panas-panas tai ayam. Kebanyakan, bukan mau sudutkan gender ya. Kebanyakan cewek bilang kalau laki-laki itu cuma cinta di awal, panas-panas tai ayam. Kan tai ayam begitu panas di awal toh. Kiapa tuh orang sama tai panas, anjing. Ya, mak, iya, depe awal, kan, habis itu dingin dang. Maksud perempuan selalu bilang begitu karena kiapa? Iyo, men, memang laki-laki itu hanya cinta di awal. Karena pada saat torang cinta di awal, ngoni belum sepenuhnya cinta pa torang. Dan torang tahu itu. Torang dari ngoni pe sadari. Kata-kata itu. Iyo, torang sadari. Coba kalau misalnya ngoni dua dari tarasa mo batolak kuat dari torang batamang, coba baku tahu sifat. Karena torang mo baku sayang dari awal, itu terjaga. Laki-laki nyanda akan cuma panas-panas tai ayam karena dari pertama depe sayang so dapa balas. Kan begitu sih, laki-laki panas-panas tai ayam kan begitu. Kita sayang pa dia, dia belum sepenuhnya pa kita. Serta kita so mulai jenuh dengan depe sifat begitu, dia mulai sayang pa kita. Nah, bagaimana itu? Itu maksud kalau dari awal sama-sama baku sayang, itu akan terjaga sih kalau kita dari kita pe pandangan. Cuma kalau ya begitu setengah mati, laki-laki tetap laki-laki mo dapa sebutkan begitu, panas-panas tai ayam. Tapi kalau untuk kita pribadi, kita sih memang pertama begitu sih, panas-panas tai ayam. Sebenarnya sih bukan panas-panas tai ayam, cuma kita mau juga kan ya sinkron lah, saling mengisi gitu. Ndak selamanya torang harus ba WA duluan ataupun torang yang pangge makang. Ya ngoni lapar bilang jo bangsat kalau ngoni lapar. Bayar. Torang pasti akan. Laki-laki gengsi, men. Harus selalu pangge makang torang yang bayar. Kiapa? Kita malas juga ungkapkan seperti itu. Mungkin ya. Sampe kemarin kita baku podcast dengan Indah. Iya, itu kata terserah. Dia bilang kata depe tamang mo biking rumah makan terserah supaya kata banyak yang mau banyak. Karena itu sudah banyak di meme sebelum Anda bilang, Bu. Astagfirullahaladzim. Mohon maaf nih. Nah, itu kan menjadi torang pe problem pa torang pe diri sandiri. Bahwasanya kenapa sih torang laki-laki itu, bahkan ada sampe cewek-cewek yang jaga bilang, "Ngana pernah dengar ndak? Semua cowok itu sama." Berarti kita sama dengan Nabi Muhammad. Kita sallallahu alaihi wasallam. Toh, kalau cowok sama-sama, depe gaga. Berarti kalau depe jaha sampe ngana pe papa. Toh, samua sama, papa. Bahkan kalau bilang samua sama, kalau misalnya kita bakal lakukan jaha, kita pe cewek bilang, "Ih, samua laki-laki sama, selalu bagitu." Berarti ngana menjelekkan Nabi, sahabat, karena Nabi laki-laki. Tidak juga ditarik ke situ dong. Semua laki-laki. Kan itu maksudnya depe gambaran, dang. Jangan bilang semua laki-laki. Berarti sampe presiden, aparat negara, DPR, semua itu sama dengan torang. Jokowi. Iyo, sama. Kim Jong Un. Sama. Emar, kelakuan bagitu dang samua. Emar. Ngoni itu untung dang. Soeharto. Sudah jadi hanya usah tambah Soeharto. Soeharto, Soeharto. Kalau torang sama, kalau torang laki-laki sama-sama, kita mo jadi sama deng Habibie, bangsat. Iyo. Suka begitu sih. Ta suka ta pe kisah cinta rupa Habibie deng Ainun. Ainun mati duluan. Orang kaweng ulang. Astagfirullah ya, nda. Orang pe jokes, eh, astagfirullah. Ada juga yang sebenarnya kalau kita pe pandangan pribadi begini, kebetulan ngana ada jadi dengan cowok yang sifatnya seperti itu. Iyo. Kan oknum. Coba, iyo, oknum. Coba bilang begini. Sama deng ngana bagini. Ngana makang baso di Girian Bawah. Tuh, ngana makang baso di Girian Bawah. Kong ngana saki puru. Yang ngana mo duluan salah apa? Baso di Girian, karena ngana habis makang. Padahal sebenarnya memang ada gejala saki puru. Deng kebanyakan terjadi. Masyarakat, ini dari memang real ini, fakta. Kebanyakan masyarakat bilang polisi sama. Dorang cuma nilai polisi dari Satlantas. Yang depe oknum masih ada yang pungli dang. Nda semua yang pungli, satu oknum yang pungli, misalnya kita dapa tilang. Dorang kase slip biru, dorang bilang kalau misalnya ngoni yang suka dapa tilang, bayar jo ni STNK to, langsung kebayar di situ. Lalu orang ini dia bilang, "Ih, nya usah, polisi itu dia pung batilang." Banyak men, polisi bukan cuma di Satlantas. Ada Reskrim Narkoba, ada Tarsius, ada Kamtimba, apa, Kamtibmas. Kamtibmas, lalu lain-lain. Jadi ya itu lagi-lagi. Nah, coba lagi-lagi tarik ke kembalikan. Parampuang itu sama. Pasti kan dong nya terima lah. Iya, dorang pasti, ih, coba ngambil parampuang. Kita beda dengan dia kok bagini-bagini. Dan ketika hal itu torang bantah, ketika misalnya dorang lempar pa torang argumen itu dan kita tong bantah, oh nyanda, laki-laki itu harus begini, begini, begini. Ada tiga pasal. Ketika perempuan tanya percaya tu pasal-pasal Natal. Perempuan tidak pernah salah. Ketika perempuan salah, kembali ke pasal 1. Pasal 3 atau apa? Perempuan bebas bajalan deng cowok-cowok lain. Kita dengan ngana, ngana pe chat kita apa katu? Pin, kase pin. Ngana dengan kita, kita pe chat ngana arsip. Pe mais tu. Menyesal tadi cerita pa ngana, bangsat. Baru itu maksud ya jangan libatkan semua. Torang le kan ni mau misalnya tareka keluarga dang, misalnya torang pe keluarga ada torang pe, misalnya dari kita jo dang, contohkan dari kita pe keluarga, kita pe kaka misalnya papancuri, misalnya kita nyanda kaka, ta anak sandiri, misalnya. Tapi kaka papancuri, ih, le dong pe keluarga papancuri. Pe mar masa samua papancuri? Itu no, nyanda sih. Dah, gimana? Ngomong-ngomong papancuri lo. Tapi ngana percaya nda? Cinta itu sama deng papancuri. Maksud bagaimana? Kayak papancuri. Kan papancuri itu depe sistem, dia nyanda tujuan papancuri sebenarnya. Cuma kebetulan ada barang bagus, nyanda orang, nyanda orang jaga, dia ambe. Toh, sebenarnya cinta juga begitu. Ngana nyanda ada rasa suka pa dia, ngana cuma mo suruh misalnya save kontak ataupun mo ba cek harga di Berita Bitung. Di aplikasi warna hijau. Pake nama samaran. Depe status stay. Pap Tito. Nggak, maksudnya, apa depe nama, kayak itu dang. Kita percaya sih begitu, cinta itu kayak papancuri. Iya sih. Karena torang nyanda ada di situasi mo sayang pa dia sebenarnya. Pertama, eh. Jadi, misalnya toh, ngana pigi acara, kita bawa tamang cewek dua. Iya, tuh tanya kan, "Bil, dia ada cowok?" Dia ada cowok. Iya kan, anjing, iya, iya, iya. Padahal ngana pe tujuan pada saat itu, ah, ta cuma mo pigi acara. Iya, ta cuma mo hargai ta pe tamang da undang pa kita. Situasi, kang. Cinta itu ada akibat situasi. Situasi sebenarnya. Iya. Jadi, situasi bagaimana torang boleh nyaman deng dia. Mo torang se apa ya, di belakang itu torang sedih, torang broken dan lain sebagainya, tapi ketika torang baku dapa dengan orang yang memang, oh, boleh dia ini, boleh kita mo, ta mo dusu pa dia. Itu kan sama di sistem papancuri. Ngana pe akal mo dapa pa dia langsung banyak dang, bacabang-cabang dang. Oh, ta maso jendela ini. Ta maso jendela ini. Ah, misalnya pagar muka kunci tuh, pe mai kong dia iko ke surga. Mati suri, dia timbul dalam. Wah! Pe mai iko surga. Atau dia jadi Luffy, karet. Gomu gomu no. Tuh, bisa begitu dong. Maksudnya dia pake kode GTA lompat tinggi. Ada so kode GTA lompat tinggi? Tahu le. Ta kira NASCAR. Ih. Iya, Bu. Maklum, kita nyanda PS, miskin. Begitu dong, maksudnya. Iyo, kita suka mo bahas tuh tentang ta respect pa dia. Dia siapa? Indah dia toh? Tuh dia bilang kita cantik itu, apa dia bilang? Cantik itu butuh uang. Ta respect. Oh, nggak ada uang, nggak cantik. Iyo, nggak ada uang, nggak cantik. Kita respect. Dia, depe tujuan itu pertama ta dengar, karena ta so dengar pertama dia bakarja toh. Dia sambil kuliah dia ada karja. Ta respect dia bikin kata-kata tuh dia. Walaupun orang mo laki-laki pe lia dia bilang, "Ih, nggak ada uang, nggak cantik." Berarti dia butuh uang, terus cantik. Tapi depe pembelaan dia bilang dia kerja, dia nimau beratkan pa laki-laki. Respect kita pa dia, men. Betul. Mar dia cantik. Iya, cantik. Cantik. Relatif. Dia apa lo? Kalau pa torang Bemfak. Kalau pa ngoni Dema. Iya, torang PTKIN. Dia tong pe ketua, tapi dia di fakultas lain, sastra. Wah, anjing. Sastra Inggris. You will marry me? Sampe gila. Ya cuma nama kwa, sapa so tampang ini kah? Sapa tau ngana pangge nikah pa Ya mungkin. Pa Ipi? Atau ya pa Dikot? Kita suka babi seks, eh. Bang. Dua orang, laki-laki. Kita ingin mencintai sama Neng Ali, mencintai dalam diam. Wah, mencintai dalam. Ah, ngomong-ngomong tentang cewek ini, kalau dia galau tuh, kenal cewek langsung. Pasti yang dia mau screenshot duluan quotes. Kita diam. Kita nimau. Ah, iyo, quotes kang. Baru itu orang bamaso, "Kiapa ngana? Begini, begini, begini." Men, co, itu manfaatkan, lagi-lagi itu situasi. Ngana ba story. Ngana bilang ngana boleh jaga tapi kepercayaan. Saat ngana ba story, co, bamaso, "Kiapa ngana? Cerita jo pa kita." Ngoni dua nyaman, pak, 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 pak. Abis, ilang, ilang. Sama dengan di Orde Baru. Ngana gondrong dapa dor. Kenyataan, men. Ah, itu no ta bilang, padahal kan ketika kembali lagi, ketika torang sudah berkomitmen, masalah apapun yang terjadi di dalam lingkaran itu, ya yang pasti torang harus open minded dong. Masih sedikit sih orang begitu. Torang harus. Kita mau bagini dang. Kita selalu misalnya kita bilang pa ta pe teman-teman dang. Kita pe teman kalau ada curhat pa kita, kita bilang kita nimau, sebenarnya nimau mo terima ngoni pe curhat. Karena ngoni ta pe tamang bae. Selalu kita bilang begitu. Kita bilang coba ngoni selesaikan dengan ngoni pe pacar sendiri dang. Nah, ngoni selesaikan masalah hari ini, selesaikan hari ini. Kalau la abis masalah itu, masalah besok timbul, selesaikan hari itu tanpa mengungkit masalah yang kemarin dang. Cuman serta kita bilang begitu, dong bilang kita sombong. Ya, wajar kita terimalah dong pe bacerita. Sebenarnya kita nimau begitu dang. Ketika kita misalnya kita ada cewek, tapi cewek bacurhat orang lain, ya tetap gimana nih? Masa torang pe masalah orang lain harus tahu? Berarti torang nya kreatif mau selesaikan masalah itu, men. Kecuali apa ya, kayak misalnya ngana deng ngana pe pasangan itu da masalah, memang masalah memang so nda bisa mo selesaikan, dan ngana juga tertimpa dengan hal apapun, setidaknya kan nyanda harus quotes. Kayak misalnya ngana baku dapa langsung atau telepon, bacerita bilang kita ada salah apa, kita ada salah apa, dan kesimpulannya bagaimana. Tapi ketika torang dua bacerita bagini, men, sebenarnya itu no ta bilang tadi. Torang le pelaku. Torang le pelaku, dan torang ketika ada di situasi itu, situasi itu, torang nggak bisa kontrol. Torang nggak bisa kontrol itu dia. Cuman dalam torang, kita itu dong masih coba itu dang, segala macam kita pe opini, opini anjing, kata pintar-pintar jo. Semacam kita pe paradigma. Iyo, paradigma, tapi kerangka berpikir selalu bilang kita harus begini, begini, begini. Kita coba, serta kita mulai terbiasa, susah dang dapa orang yang sama dengan begitu. Serta ada orang yang sepemikiran, dia ada cowok atau dia nggak suka pa torang. Kita main nilai cewek dari situ, pemikiran sih, kita suka. Karena kita nimau cuma mentok ngana baku tanya deng kita, ngana so makang? Dapa apa? Dudu deng sapa, begitu dang. Kita suka apa yang hangat torang bahas, bukan cuma so melulu soal negara dang. Gosip pun. Maksud bacerita laeng lah. Ah, ngomong-ngomong tentang dapa apa, di mana, so makang. Tapi ngana percaya nda, cinta itu wajib berkomunikasi setiap hari? Nyanda. Nyanda toh? Bagaimana? Karena kiapa? Karena cinta itu nda melulu so for dia dang. Dia torang pe pacar toh. Karena begini, pacar itu bukan torang pe dunia keseluruhan, tapi dia hanya separuh tong pe dunia. Iya sih. Toh, masa selalu dia, dia, dia? Banyak waktu atau banyak kegiatan yang memang ngana harus manfaatkan dang. Maksud rupa begini, ngana di organisasi, ngana misalnya ketua komisariat, ngana ketua cabang, di saat ngana terjebak di situasi itu, men, kong ngana masih bapikir, "Kita ada dia, kita selalu musti ada dia." Di saat ngoni ada rapat penting, Dia minta bli buku, ngana mana ngana pilih? Tetap dia to, tabuang ngana pe organisasi yang so ada ikrar di dalam, so ada sumpah. Sudahlah, organisasi orang tua pun akan mo terabaikan. Tapi, nah itu no, kalau menurut kita dari pandangan ngana pe carita sih, itu bisa-bisa saja dipake untuk sistem komunikasinya gitu. Iya. Bahwasanya tunggu kwa, kong apa ko biasa dia panggil apa itu apa? Ngana. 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 Biasa kwa, tunggu kwa, kita ada urusan ini. Kalau ngana boleh mo tunggu sampe sabantar malam, boleh no, nanti kita usahakan abis dari sini, sini, sini to. Setidaknya komunikasi-komunikasi seperti itu nda harus monoton setiap hari kita baru bangun langsung, "Assalamualaikum, baby cu." Ada ta pe teman kelas dari semester pertama maso dia suka cewek. Gebetan, dia badekat. Dia satu organisasi deng kita. Setiap tu cewek, kita pernah baku janji dengan dia. Ngopi. Dia, kita bayar dang. Serta depe waktu, ta bilang, "Di mana?" Bilang, "Ya, Do, maaf. Kita mo batamang pa dia, begini-begini." Kita mengerti, karena dia butuh perjuangan, toh, harus dapat itu. Satu semester dia perjuangkan, parampuang bilang dia nimau, dia suka batamang. Banyak waktu dia tabuang, depe mama datang ka kos. Iklan sampo. Depe mama datang ka kos, dorang orang jauh pokoknya lah. Depe mama datang ka kos, pake transportasi pribadi. Dia musti jemput toh sebenarnya. Dia baalasan pa depe mama, dia baleo, "Mak, kita ada kerja tugas kelompok begini-begini, Mak, datang duluan jo pa ta pe kos." Akhirnya apa? Ngana boleh singgah pa ngana pe mama waktu itu, ngana relakan for dia yang ujung-ujungnya nda pasti. Maksud ini Rido da bacurhat. Ah, baru? Ya, nda sih, ta pe teman tadi bilang tadi. Maksud kita ya berjuang lebih baik kita itu sih, kita malas baku chat. Kita lebih baik kase tunjung di muka dang. Iyo, kita juga. Depe perbuatan bukan dari chat yang ngana mo ukir kata-kata bla bla bla, tapi ngana nyanda beking. Rupa ngana beking tulisan, ngana bilang di kelas, ngana, "Oh, torang Indonesia harus bagini, bla, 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 bla," baru ngana pe diri sandiri ngana terapkan itu pa ngana. Sama dengan bullshit, men. Tapi kan sebenarnya sifat manusia sudah seperti itu. Torang akan tiba masanya, torang akan tamakan deng tong pe kata-kata sandiri. Bahkan torang pe kata-kata sandiri pun yang akan penggal tong pe kepala. Iyo sih, cuman lagi-lagi tong harus sadar. Maksud bagaimana? Memang sih, manusia ada depe plus minus dang. Prank. Kira prank. Kalau ngana ada masalah ya cerita. Terbuka dang, maksud daripada ngana mo pendam toh. Cinta itu aneh, bro. Ah. Itu Fikram bilang, Fikram bilang cinta itu aneh. Aneh bagaimana? Aneh, men. Cinta itu aneh. Aneh. Dia boleh bikin ngana itu sampe-sampe apa dia? Makang so nyanda butul. Makang so nyanda butul kata. Iyo sih. Ah, bagaimana? Bagaimana, Kang? Iyo sih, memang makang nyanda butul, Kang. Baru? Iyo, cinta itu aneh. Dia boleh bikin ngana itu jahat pa ngana pe keluarga sendiri. Toh, meluang. Secara tidak sengaja, toh? Iyo, dia boleh bikin ngana mo marah pa ngana pe orang tua. Karena dorang beranggapan sepenuhnya for dia, toh, dunia ini milik dia. Padahal hanya separuh, toh. Itu Fikram, eh, bukan gue star dia. Ngoni pandangi sandiri. Mencintai itu karena apa dulu? Mengapa mencintai seseorang karena apa? Karena Allah. Ya, Allahu Akbar. Sekarang, ngana mencintai karena Allah, kalau susah, iyo, itu zina, kong bawa-bawa nama Tuhan. Ngana pernah dengar itu lagu? Bangsat, mencintai sekarang ini dia, mencintai seseorang ini dia ada dua, men. Bagaimana, men? Ada dua. Mencintai karena Allah, karena dia tu dia, karena ngana mencintai pa dia, karena nafsu. Karena ngana cinta dengan ngana pe Sang Pencipta atau karena nafsu. Kita nyanda sih, yang sekarang kebanyakan di daerah torang sekarang ini, akhir zaman ini. Subhanallah, akhir zaman. Tuh, iyo. Akhir zaman ini dia karena nafsu. Parampuang pasung cantik, ngana pasti rasa suka. Iyo. Karena apa? Karena depe kecantikan. Nah, yang ngana depe nafsu bermain di situ, toh? Iyo. Jadi, for cewek-cewek jangan percaya kalau laki-laki itu cinta ngoni karena Allah, dorang cinta karena nafsu. Dia kalau cinta karena Allah, iyo sih. Iyo. Kalau laki-laki cinta karena Allah, dia langsung pangge ngoni ka penghulu. Mar jo manika itu cinta karena Allah, karena mo kase sah, mo ngoni itu mo ibadah sampe mati, ibadah sepenuhnya. Oh, ya Allah, benar. Jadi, for cewek-cewek yang suka mo badiet, batona. Itu sama yang kita bilang. 4 bulan, kong putus. Nyak mo makang ngoni, nyak mo tidor, kurang darah, infus. Dengar itu tuh. Sekarang tentang nafsu. Nafsu ini bagaimana, Bu? Tuh, ngana batona nih Harim. Harim so kasih sepenuhnya pa ngana. Bahkan depe harga diri pun dia mo kasih pa ngana. Karena nafsu ini, men, toh. Orang mencintai karena nafsunya akan bertahan lama, men. Potong depe jari. Kita le percaya. Toh? Setelah nga pe nafsu itu ngana klimaks kaluar, sudah abis. Nga pe rasa cinta hilang. Cuma mencintai hanya Nanti dia timbul ulang serta nga timbul nafsu ulang. Betul. Tanya sepakat itu tentang itu. Cuma bagini nga pe Harim. Bagaimana nyanda dapa de? Baku tunta, baku tunta. Baku suki. Dong bilang tuh kalau baku suka pasti baku suki. Toh? Namanya kalau orang baku suka pasti baku suki. Nyanda semua, men. Nyanda semua. Ya Allah. Kebanyakan, kebanyakan. Kebanyakan, toh? Kebanyakan. Setelah ngana baku suki, toh? Keluar nga pe hasrat-hasrat, klimaks ngana. Hilang nga pe rasa cinta. Itu bukan Karena barang itu cuma sesaat. Iya. Makanya kenapa dinamakan hawa nafsu, bukan Adam nafsu, kang? Betul. Kalau Adam nafsu, iyo no, men. Pi wai, kiapa dinamakan hawa nafsu, bukan Adam nafsu? Itu ta bilang. Nah, ngomong-ngomong tentang nafsu, itu ta bilang tadi sama ni sistem papancuri. Karena di situ ngana pe nafsu, pokoknya samua so bermain, men. Misalnya tuh, mai cewek cantik pake tank top, mai ba TikTok. Nggak mau salahkan pa sapa itu kalau cewek buka aurat? Hah? Kita nggak salahkan pa cewek atau salahkan pa cowok yang mata karanjang? Kita salahkan kita pe nafsu, kiapa sampe boleh nae lia pa dia. Keren, men. Itu no, karena wajar pe mai bacerita laki-laki jo to. Kita pe mar lia cewek bagitu kabali, mai badiri. Kalau perempuan lia laki-laki seksi, basah. Basah, atau nya baotot. Tuh, perempuan begitu. Sama. Kalau perempuan lia ada batang tetap mo timbul. Cuma dorang, iya sih. Dorang lebih sembunyikan. Iya. Lari ke vibrator. Karena pada Atau ya, guru. Fakta ini kan perempuan laki-laki masih perempuan lebih tinggi. Tinggi perempuan. Cuma perempuan itu no, kiapa di dalam agama sebut perempuan itu memiliki sembilan nafsu, sembilan akal, satu nafsu, kang? Karena depe sembilan nafsu atau satu akal? Sembilan nafsu, satu akal toh perempuan. Jadi perempuan boleh mengakali dang, samua depe nafsu ini dia sambunyi. Kalau laki-laki, sembilan akal, satu nafsu. Saling melengkapi, no? Iyo. Makanya sebenarnya itu ta bilang tadi, ketika torang mo menjalin hubungan dengan lawan jenis, yang dikontrol duluan kan sebenarnya ketika torang so berlebihan, perempuan itu yang mengkontrol. Iya. Nyanda sih, kalau kita dua-dua bermain, nyanda sepenuhnya perempuan kontrol. Nyanda, men. Begini, men, torang Nda, nda, nda. Torang bacerita, torang di posisi laki-laki, Pex. Iyo, kita bacerita. Karena aku bukan Boneka. Vagina. Begini, laki-laki nae hasrat. Ngana bilang toh, perempuan yang kontrol, perempuan lagi nae hasrat. Jadi toh baku bagitu dang. Maksud kalau misalnya torang so nae torang pe libido sebagai laki-laki, torang tahan, torang mampu pendam. Perempuan le mangarti. Maksud begitu dang, ngoni nyanda melulu ya harus memuaskan nafsu. Nah, kita batanya pa ngana. Ngana suka yang melengkapi nga pe hidup nanti sampe ajal menjemput, perempuan bae-bae atau perempuan yang rusak? Kalau ngoni dua sementara posisi sama-sama, men. Kalau kita begini. Yang lengkap itu setan. Kalau kita lebe bae perempuan bae-bae kong kita se rusak. Setan yang lengkap. Nah, kata baku sedu. Apa? Kalau kita lebih suka ya perempuan apa adanya jo tuh. Karena kan kita ndak boleh mo, sama yang ta bilang tadi, komitmen itu torang ndak boleh mo tentukan sendiri, bre. Iya, tuh, cepat. Hari ini kita bilang kita suka cewek bae-bae, pe mai kong depe ke depan kita dapa yang Iya, maksud kan tu aplikasi ijo, kong kawin deng kita, bagaimana? Di hidup kan ada apa tuh? Di hidup kan Siapa tahu ada aplikasi ijo mo plan-plan tuh apa ngoni pe tujuan hidup dang. Kalau kita sih lebih suka perempuan yang dari nakal. Karena? Karena kita nyanda mencintai cuma dari sebatas selangkangan. Deng kita rasa kalau kita menikah dengan perempuan nakal, kita pe fungsi sebagai manusia, kalau di dalam Islam kita sebagai imam. Astagfirullahaladzim, Ridho, ngana cuma mo cari bagitu, kang babi. Ai, dengar dulu. Kita sebagai imam di dalam Islam, kita boleh tuntun pa dia ke jalan yang benar. Karena kita rasa kita ini masih rusak, toh kita mau berusaha memperbaiki diri supaya dia ta iko. Kalau misal iyo, kalau kita mo cari cewek yang bae-bae, dia pe sholat tajaga, dia pe segala macam, kita rasa kita pe sebagai manusia kita nyanda Bagaimana, eh? Sebagai imam kita nyanda sukses sebagai imam. Tapi kan untuk perempuan yang nga bilang tadi rupa nga suka yang nakal, itu kan bukan ngana pe cita-cita ataupun nga pe impian. Iyo. Tapi ngana juga harus terima, men, kalau ngana dapa yang bertolak belakang, misalnya rupa tadi nga bilang yang rajin sholat dan lain sebagainya. Karena torang kan nintau. Iyo, toh. Cuman kita mo di, kalau dapa suruh pilih dang, suka nakal atau yang bae-bae, kita lebih pilih nakal. Kalau dua pilihan itu. Benar, benar. Nga suka yang BMW atau yang apa, MUI? Apa? BMW. Eh, MUI. Maaf, MUI. Ya, mungkin MUI dengar. Nyanda, maksudnya ngana suka kayak, ya sudah, cewek nakal. Nyanda, bukan. Kenapa sampe nakal? Kiapa harus nakal? Karena dorang pengalaman. Bukan masalah nafsu, eh. Karena dorang begini, misalnya. Tapi begini, men. Taruhlah. Pasti nga lia duluan itu. Nyanda. Nyanda, serius. Pemain, weh, kita berani jamin kita pe diri nyanda bagitu. Pemain, kita laki-laki. Begini, kalau dia lebih suka cewek yang nakal daripada cewek yang rajin ibadah, mungkin Ido pe maksud, kalau kita dang jadi Ido to, karena cewek nakal itu lebih enak torang mo ajak dia bertobat. Iyo. Karena dia mo jadi lebih jos dari torang, lebih bertakwa dang to. Karena mo pikir apa? Karena dia saat torang salah jalang, dorang yang kase ingatkan pa torang. Mo cari yang bae-bae ni, eh? Mo cari, kalau di cewek nakal dang, to. Kalau ibaratkan cewek nakal, torang ajak bertobat apa to. Setelah torang jadi salah jalan, to, ada yang ingatkan pa torang. Dia ingatkan pa torang, "Eh, jangan iko jalang situ, jalang ini bagitu, bagitu." Selagi torang nintau dang to jalang itu bagaimana, to. Dorang ingatkan pa torang, karena dorang mungkin so ada pengalaman di situ. Tapi kalau kita pribadi, men, kita lebih apa ya? Kita lebih ndak kurang setuju sebenarnya kalau cinta merubah sifat. Benar sih. Cinta merubah torang pe keseharian. Ini kan kalau so nikah semua bahas di agama to. Kan bisa di pernikahan. Iyo, kita tahu. Itu pasti akan terjadi. Ujung-ujung di situ, no? Ujung-ujung pasti kembali ke agama. Nah, tapi kan ini kan torang masih dalam fase bahwasanya kan ibadah itu bukan sifat, men. Bima. Kita kan, torang kan pasti cuma mau cari yang ini, kayak misalnya, torang masih dalam fase, torang masih mau mencari dan dulu to ini yang mau begini. Tapi kalau menurut kita, ngana cari kalau untuk for ubah, apa bedanya, men? Dengan ketika ngana mau cari yang so, sekarang begini. Ngana so pastikan ndak yang bae itu memang bae? Ngana bisa pastikan ndak? Ngana bisa mo lihat, kalau ngana hanya lihat dari cover, men. Iyo. Semua bae. Iyo, semua mampu tutup itu dang. Kan maksud yang torang so, misalnya torang so kenal dia ini, oh, bae, dia rajin ibadah, bla, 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 bla. Kita lebih setuju dengan cewek-cewek yang itu, Bil. Yang so, misalnya dia terjun ke dunia malam, bukan dalam, ada kopi sini. Misalnya begini, torang pe teman, dia pelacur. Kita pe teman pelacur. Pertama kita benci pa dia. Karena kita belum tahu apa background dia jadi pelacur. Dan ternyata tatelusuri, dia pe mama, eh, dia pe orang tua lah. Dia nyanda mo apa dang, dia nyanda bisa dapa uang cepat untuk operasi dia pe mama, jadi terpaksa dia begitu. Jadi padahal kan, alasan. Padahal kan, men, sebenarnya kan nyanda beda tipis juga dengan perempuan baik. Dorang dua cuma beda jalang saja, mo mencari satu hal. Gitu. Kan, ya, gimana, eh? Torang relakan torang berbuat kalau dalam agama haram demi torang pe orang tua dang, begitu. Dong kan ya ada tujuan hidup sandiri, torang boleh atur. Dan ngana boleh mo salahkan hal itu. Iyo, kita nyanda suka dengan orang yang bilang, yang selalu bilang, "Shh, lonte. Eh, ini kiapa ngoni bagini?" Men, para pelacur itu setengah mati torang mo ubah pa dorang dalam pendekatan agama. So itu kita mau kiapa cewek nakal. Dorang susah percaya orang. Karena kenapa? Dorang itu so ditiduri beberapa laki-laki yang ada di pikiran pa dorang, laki-laki hanya Bayar. Hanya untuk memuaskan toh. Jos. Itu begitu. Maksud kita boleh Kenapa mampu ya. Angelia? Padahal sebagian dorang kan berharap untuk dapat laki-laki yang soleh. Itu no. Soleh. Itu tapi maksud ya, dorang kalau ngana mo bilang, ngana mo langsung bilang, "Ih, ngana dalam." Karena dengan ini dia, kita langsung dengan apa nih dorang kalau Iyo, maksud dorang kalau ngana mo langsung bilang agama. Dan kita lihat tuh berharap sekali dapat laki-laki yang boleh bisa bawa. Itu no, yang itu tapi no. Maksud. Mar ada dang. Hah? Ada saya. Pemain podcast ini babi. Mar ini pas ideal ni dia no. Ini yang ideal ni dia no. Kita Iyo. Begini. Siapa yang nimau seorang Fikram Tuhena yang ada kopi, rajin sambayang, Di Batul Kulup, eh. Bangsat. Eiger baru. Kita maksud kalau ngoni langsung pake pendekatan agama, para pelacur dorang nyanda mo terima. Bilang, "Ih, ngana salah, ngana melacur to." Ngoni nintau apa depe background to. Iya. Dorang paling membela, "Oh, kita ada bagini-bagini." Lebe bae ngoni kasi yakin jual apa dang? Iyo to, boleh yang lebe bubur ayam. Ke, pi mai ba parkir. Ih, apa halal? Feminisme, babi. Bukan begitu. Maksud bagini dang. Kita pe maksud itu kayak banyak kerja di pelabuhan suka gitu. Cewek nakal itu dang. Karena itu kita mampu mo yakinkan pa dorang. Kita rasa itu kita boleh dengan orang-orang yang nakal. Kita rasa mo kalau perempuan rupa babi ngana ceni. Kopi makaroni kilo. Nah, kalau perempuan begitu itu nakal atau nyanda? Masa nakal cuma mau nilai dari Ini udah berokok. Ini udah berokok, rokok harim-harim sini ini begini. Rokok ese. Semua dong. Masa so jadi ese? Pemain, tu hari ta baku dapa deng lonte Surya. Ada yang Surya. Men, lonte-lonte makan beng ingal. Eh, jangan rendahkan dorang kwa. Kita nyanda rendahkan, ini mah cerita rokok, dia pancing rokok. Begini, weh, masa ngoni boleh? Kayaknya lonte-lonte makan beng itu. Masa ngoni boleh tetapkan? Soalnya kalau lonte-lonte sini kita apa sama, men, hampir rokok-rokok. Eh, itu cuma lantaran Memang kita baku dapa deng lonte di Manado, tabako. Kebanyakan. Tabako. Berarti lonte itu dia sering naik gunung. Begini. Eh, kiapa, kiapa? Lonte itu kayak Yakob. Kiapa barang itu dia jadi torang pe objek mo tentukan pa dorang? Pink, baju warna pink atau warna pink, kiapa sekarang orang bilang itu dominan ke perempuan? Karena itu kebanyakan dari torang kacili doktrin pribadi. Iya. Parampuang kebanyakan pake baju pink. Kiapa parampuang kuat bermain popi-popi? Toh, karena parampuang dari pink. Itu dorang langsung melekatkan deng gender. Oh, padahal parampuang main, bukan boneka. Iyo, parampuang main popi, laki-laki main oto-oto. Padahal KK bukan boneka. Tuh, ini parampuang ya, cerita parampuang ya. Nyanda. Ini ta so 18 plus ini. 5000 tahun sebelum Allah ciptakan bumi, Allah so tulis tong pe jodoh tu dia. Eh, men, ada orang yang mati. Ah, itu babi. Orang yang mati nyanda ada jodoh itu bagaimana? Eh, jangan nih, mau pelecehan agama. Nyanda. Ih, dia yang bahas duluan, apa? Iyo, ngana yang bahas duluan, ngana yang mau lecehkan agama. Lanjut. Ah. Sini nggak di tengah. Sini ngana. Men, duduk. Oh, mau beli air kata dia. Kiapa ada orang yang meninggal tanpa jodoh karena itu, bahas agama, eh. Aduh, sudah takut kita mau ganti lain, Bil. Ya, Mar, kalau menurut kita itu masih ada tulang, no, kalau rasa apa? Habis bahas tadi baru masih ada. Jadi, ngana deng apa? Ya, sudah. Di Siratul Muntaha tuh. 5000 tahun sebelum. Sudah, bahas agama kwa, weh. Allah so tulis. Weh, jangan dulu bahas agama kwa. Ele sambayang lima waktu belum full bahas agama. Cinta. Memang dia lima waktu, babi. Jang pake babi dang. Jang bagitu, jang bahas agama. Tako. Podcast ini bahas agama. Logat Bitung. Ada di fam lah. Mar nyanda dang kalau kita pribadi. Jadi ngana deng ngana pe maitua berapa, deng ngana pernah menjalin hubungan itu berapa lama dang? Di luar Luar nikah. Maksudnya di luar dari itu. Iya, di luar Thomas. Iya, di luar misalnya ngana kan so ada cewek sekarang. Toh, paling lama sebelum dengan ngana pe cewek lah. Kan ngana dengan pe cewek so berapa bulan sekarang? Alhamdulillah 7 bulan. 7 bulan. Ada yang lebih dari itu? Maksudnya yang paling lama dang? Nggak ada sih. Nggak ada. Sudah lah, men. Tunggu kwa. Ada bonita yang pasti suka pa torang. Hah? Ada bonita yang pasti suka pa torang. Sapa? KK. Weh, perempuan muka jahat itu pasti ada yang suka laki-laki seperti torang ini. Weh, jangan bilang dong muka jahat. Jangan bilang orang muka jahat. Cantik itu relatif. Weh, sekarang begini. Laki-laki biasa-biasa tuh mo suka perempuan yang pasung-pasung. Itu no ta bilang cantik itu relatif. Relatif, ikang pe mai jang bilang jahat. Ngana dengar sekarang, kalau semua laki-laki cuma mo suka perempuan yang pasung-pasung cantik-cantik, kong tu perempuan yang bisa-bisa itu. Itu maksudnya. Itu no, ngana batasi kelas, depe nama, brother. Pake klaster, ngana ini masih di zaman Mahabharata. Mana kunci? Napa tapi kunci? Masih di zaman Mahabharata. Iyo. Intinya sudah cinta, cinta, cinta apa nih? Ih. Biar cinta jang bagitu. Ya Allah, weh, ngana ada lahir karena cinta, Fikram. Eh, for ngoni laki. Pe mai ngana ada lahir karena cinta. Pe mai nggak mungkin ente pe paps tuh. Weh. Nggak mungkin. Pernah, no? Iyo. Ada. Kita jatuh cinta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cinta itu karena apa, bro? Jatuh cinta. Karena nafsu, no? Iyo, karena berarti Nabil pe cewek dengar, Nabil cinta karena nafsu. Karena ngoni belum sah. Itu relatif, brother. Eh, klarifikasi yang Fikram bilang tadi. Klarifikasi, Fikram ada bilang tadi, jadi biar jo itu depe salah, torang nyanda usah tuntut atau segala macam. Jadi, Torang ya jangan hanya nilai kecantikan para perempuan itu hanya dari dia putih, tinggi, kulit bersih, halus. Karena cantik itu relatif. Iyo, men. Eh, orang yang kulit saut matang cantik. Miss Universe. Cantik. Tuh. Maksud kita bukan bahas cover itu no. Kenapa pepatah bilang jangan melihat buku dari cover, men? Cantik itu relatif. Memang dia cantik kong dia. Mar kita lia Fiersa Besari pe buku dari cover no dulu karena masih ta. Tuh, bagaimana, Kak? Masa ngana buka bayar, babi? Jadi sekian podcast dari Nabil, kita jo yang tutup. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Babi, babi belum. Lanjut ngambil pertanyaan tadi. Apa tuh? Iyo, ngana berapa apa dang? Berapa lama paling lama batona? Kalau kita baru deng ta pe maitua ini 7 bulan. Lama. Jalan. Kan nga pe maitua broken toh. Tidak kan, harus diceritakan. Iya, maksud kan kita tahu toh. Menurut ngana, kan ngana ada di posisi dapa maitua bagitu dang. Menurut ngana orang yang pake alasan broken for barusak dong pe diri itu masuk akal nyanda? Misalnya, ngana nga pe papa deng mama di rumah baklae, kong ngana narkoba, ngana alkohol, ngana bagantung diri atau for alasan dang, oh kita kok broken home, jadi kita harus barusak diri itu bagaimana? Kalau kita pe pandangan bagini, kita ndak monoton apa namanya, dia harus berbuat apa, tapi kita pribadi pasti memandang salah lah kalau dorang bikin begitu. Cuman setiap orang itu punya sistem bahwasanya kita harus buat seperti ini. Dan itu dia sudah pikirkan, men. Ya, kalau menurut kita ini Nggak, tunggu. Saya selesai dulu kok, Bang. Oke. Dari tadi kok kita ada bacarita, nyanda ada orang potong. Tunggu kok, babi. Rupa bagini tuh. Kita misalnya, ngana galau pasti ngana cari kopi tuh. Ngana cari pa Ikram lah di sini di Vesco. Ngana cari pa Alam di Gospit. Atau ngana cari pa Excel di sebelah jalan. Iya, atau ngana cari pa Yandri di Pa Yandri Olds. Di Olds. Cari pa Eo di Teras. Di Teras. Atau cari pa Kaks Engga di AJ. Semua tempat kopi cumu. Cumu. Cari pa Angga di muka di Girian bawah, eh, di Girian sana. Tuh. Pokoknya semua. Ya, ndak, maksudnya dang, orang-orang kan pasti sudah memikirkan ketika kita so abis bakopi, kita nya tatidor. Ndak, kita nya tatidor dan kita pasti ngana abis itu kita mau batulis ka apa. Orang-orang punya jalan masing-masing. Nah, rupa misalnya tuh, torang bapikir lah. Ketika dia bagate tuh, baminum cap tikus, dia so mabo, dia lampiaskan, dia bakuku. Itu. Cuman caranya yang berbeda, men. Kita ndak bilang dua-dua salah. Iya, iya, iya. Caranya yang berbeda. Karena ya ndak mungkin kita harus paksakan, paksakan ataupun berdakwah. Cuman begini ya, dari kita pe sudut pandang, maksud jangan jadi alasan broken home, ngoni itu for mo merusak diri. Toh? Karena begini, banyak hal yang ngana dapa ketika ngana Tunggu, sebenarnya sabar, ngana bacerita tadi ta ja potong. Karena banyak hal positif yang ngana boleh dapat dari situ. Ndak melulu ngana drugs, ngana alkohol, ngana bunuh orang segala macam. Karena itu ngana broken, ngana lebih bikin broken ngana pe diri. Di luar ngana broken home, ngana siksa ngana pe diri. Ngana alkohol. Sorry, kita nyanda alkohol, men. Kita nya barokok, men. Ngana nya barokok so babi. Kok ini Surya dang? Ndak, kita nyanda drugs, nyanda alkohol. Nyanda. Itu bullshit, babi. Maksud itu dang, jangan jadi alasan. Jangan karena banyak orang rusak. Kebanyakan orang, surat ini, Bang. Kebanyakan orang rusak itu karena broken home. Jadi ngoni jangan iko begitu dang. Jangan jadi alasan. Oh, kita kok broken home? Kiapa kalau kita baminum? Jangan, men. Kita sadar kita buat lalu waktu kita broken itu salah. Kita boleh. Kiapa ngana? Kiapa kita nyanda? Kalau dalam Ka dukun. Agama dang kita nya sholat. Kiapa atau dalam kalau kita pelajar kita, kiapa kita nya iko diskusi-diskusi. Iya, iya. Kiapa kita nya lebih rajin bikin tugas karena kan Tapi kan ngana dapat nilai plus, ngana masuk stand up comedy. Jang usah itu dong. Iyo tuh. Apa ngana pe, kan ngana boleh lampiaskan di situ juga. Iyo, tapi ngana pernah toh lampiaskan di materi toh, pa nga pe materi? Iya. Pernah ndak? Jujur jo, babi. Pernah. Itu. Karena katu torang punya cara masing-masing, brother. Iya, cuma maksud kan kebanyakan so jadi doktrin pa orang, ngana broken, ngana harus rusak. Kita ada tamang, dia sekarang bagini, dia baru, tunggu, mabo rusaknya nda? Eh, men. Kalau mo bilang, abis mabo kong tidor rusak. Ih, tingkat kejahatan lebih tinggi kalau alkohol. Ih, betul itu, men. Iya sih. Le orang Bitung. Baminum tanpa bakuku itu, ya Allah. Cuma orang-orang tua sto yang baminum cuma dia deng depe tamang-tamang dalam rumah. Itu lem baku salah, biar cuma mulu dang. Karena kan tong so nya takontrol. Maksud kita ada tamang yang belum lama dia broken. Dia alasan dia minum, dia nya tabiasa baminum. Dia minum. Bagini jo. Kita harus alasan so. Iyo. Betul sih. Kalau kita sih, intinya ketika torang broken, torang di sini bukan mau menjadi malaikat yang terbang ke sana sini, memberikan kalian rezeki. Tidak, tapi ini sesuai dengan torang dua pe pengalaman pribadi toh. Ini terakhir lah. Ngana pe pesan apa untuk yang berkomitmen, untuk yang sekarang sedang menjalani, untuk yang sekarang sedang patah hati mungkin, ngana pe pesan apa? Kalau yang sementara menjalin hubungan atau yang disebut komitmen, tolong tarik ulang tu janji. Kalau belum boleh pastikan janji itu boleh tepati. Dan yang sementara jalin hubungan, tetap jaga kepercayaan. Yang patah hati, nikmati patah hati, jangan dulu abis putus langsung cari orang lain karena tako mo lampiaskan pa orang lain. Ya. Baru apa le? Yang broken. Broken. Yang sedang patah hati lah. Iyo, yang broken entah home atau hati. Pokoknya ngoni lampiaskan semua ke hal-hal positif. Bacarita deng tamang kayak ngopi. Biasakan ngoni bacarita deng teman itu lepas HP. Deng yang paling terakhir, jangan mati sebelum berguna. Ya. Oke, mungkin hanya itu dari kita. Tapi yang tidak nyambung-nyambung. For teman-teman podcast karena tadi ada kata-kata yang tidak enak didengar. Dan maaf tadi so bahas agak ada tasilip-silip agama. Tapi kan memang sih pasti semua ketika kembali ke agama sudah tek selesai gitu. Selesai, selesai. Nah, dan juga kami memohon maaf untuk Kim Jong Un. Ya, mohon maaf semua atas kesalahan kata. Mungkin kalau torang ada menyinggung salah satu oknum atau menyinggung tadi torang bacarita agama, ada yang nya baku enak. Soalnya, men, torang manusia nyanda ada yang sempurna, tetap ada yang mo salah. Ada yang mo salah. Jadi torang sadar tong pe salah itu. Oke. Oke, mungkin hanya itu dari kita dengan Ido bersama Fikram tadi yang bacampur urusan. Bacarita deng kita. Iyo. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Kita NU, ngana yang Muhammadiyah? Billahi fisabilillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.